Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga oray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at aluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailid-lidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag no orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan a Levi at taga Ilocos Sur. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan dagiti kakabagyak di taalakapan ng Rona di Tatulong, ti Alonso Malyaga Cantanyesa family. Kastamot ni Esther Malyaga Domingo and family ti Sitanga Ballesteros from Homer, Alamo. Makablaawan, dagiti barangay officials di Tainabaan Sur, Rosario, La Union, isuda da Kapitan Epong Llobrera, dagiti kagawad ada Carlo Tabas, Ebot Valdez, Alan Kabalatungan, kan aminan akagawad. Pati dagiti barangay tanod, isuda Carlito Villanueva, Rod Raimundo, Bonton Maglaya, kan aminan akakadwada, from Yara, Asiana, Manangan. Happy birthday kada Andrea kan Emmanuel Aglugob, Tituao, Cagayan Valley, from Perpetua, Balasbas. Shout out kada Alex, Milo, Edna, Flor, Kandali from Juliet, Kuwait. Shout out pa kada Imelda Velasquez, Alfie Bahian,
Josefina Palingayan, Jasmine Rivera kan Mercedes Bautista. Matusalem family ti Sitio Corpus Barukbok Isabela from Nelia ti Dubai. Happy birthday John Paul Abuyuan, kan belated happy birthday Manong Paras Alingog. Shout out kada Pauline Abuyuan, Otep Abugan, kakabsat ko kakasinsin, uncle kan antik dita Santa Luciana, Kawayan City, from Maluti, Singapore. Mama Nida, Inang Leti, Ikyong, Jeremy, Brenda, kastamat ni Anami, Alma, Kanjeline, Tipindangan Second Kamiling Tarlac, from Jocelyn Castro, ti Hong Kong. Shout out kada Hazel, Nicole, Carol, kan amin atagak, Kilayon Balbalan, from Gretchen Uday. Lumboy, kan Porte family, ti Ribsuan, Nagilian, La Union. Kakasinsin ko dita Burgos, La Union, kan amin agagayam ko dita Hong Kong, from Brian Ephraim Lumboy, ti Vancouver, Canada. Lakay ko ani Gerald Tunak, aka Janong, dita BDO Main, Lawag City, from Ruby Janang, ti Hong Kong. Conchita Andrio, ti Barcelona, Spain. Corazon Valdez and family. Erlinda Ucayan family. Teresita Esmeralda, ti Binalonan, Pangasinan, from Leonora Bautista. Shout out iti Gamad kan De La Cruz family, ni Romy Gamad, ti Taguig City, from Romeo Gamad. Hintay nga ro dan ituloy abasaan ti surat ni Levi. Dear Manang Emmy, umunay ti amin, kaya't kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras. Sapay kuma, takanayon kayo anasalon at adanunan ti surat ko. Ilingad naklangan manang itinagan a Levi, tubo ti Ilocos Sur, iso na paglanak nga Ilocano. Katkas iti daduma, napalalo ti asam ko nga agdengeg kadagiti programa nga Iloco, nang runa una yan day ti programa yo. Diyak ibain amay saak akamang ti LGBTQ. Adamay sa akabsat ko babae. Siyak ti inauna manang, iso a disappointed kanyak ni tatang, gapo iti kinatao. Ninanang kaniading ko ti makaawat iti kinatao. Saan na pa nagpanagkalmanang ngam nagagetak na agadal kan agbirok iti kwarta, babaan iti isusurot ko kadagiti gagayam ko apadak abayan. Ti masansan nga isusurot ko no daraket dagiti gagayam ko, ti kagura unay ti amak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nasipngetan lagaray. Di teka di pa'y mangrabe. Kaya ba mo na dagiti ubay? Awan pa'y mat ni Levi lakay. Ni Leia laeng ti adadita silid na. Hindi. Apay ngay. Napananmanan dyan na lang nga anak mo. Napandakano kinasarita di ayusan da nga agkasarinton bigat. Masansan sa matan di kas tangar aramidan na. Talaga tinakdaran ng dikas jay akatatao na. Apay aya, katawan mo ti madingar aramidin di anak ta. Kaya't nalaang ti makatagad. Makataghan? Tabnoan niya. Tabnoan na pagbayang go daw na. Among bata saan analsam di anak mo nga agpaspasyar. Kaya't nalaang mo ti makatagad iti kabukbukudan na. Dahil takot nga men. Isukit na natanggan ti ulo di anak mo tapampanoy-noyang ngamin iti amin nga aramidan na. Kasanungor nga bali na pudpud no alalaki di anak ta.
ka, no day tamot mapan ag make up to obra na. Bayam ka din. Kung bakasyon mo't ita, iso asayangan na ti oras na nga dalaan dito'y balay. Makamo ka. Ngam di munto ko na di ka pinalagipan, no bilang at dati madi ang mapasamak iti bair nga anak mo. Saan to aba pasamak ti pampanunutom lakay? Tanasing pot ni Levi. Agong ungot manan ni tatang. Napan mi man in finalize di ayusan mi agkasar ita. Kan insagana min dagiti kasapulan mi, iso analadaw ka nagawid. Isong oras ni agdigo sa kon, tamapanak kon, Leia. Naimbag man, tadi mo na danon ang nakaraing ni tatang idirabi eh. No saan? Amano nakangag ka manan kan kwana. Ay na, adi, nairwama kon. Talaga nga minasaan ang ma-acceptar ni tatang ti kinatao. Kasano, nagado nga min dagiti madamdamag na akaslakan ka, nga awan mo't la tinagmamaayan ti biyagda. Linoko laeng ti boyfriend da. Ay na, sana kakasjay, Leia, ading. Tatikayan ko laeng, kat di tayo makatagitak. Tag na damot may tulong ko, nang runak at asidagmanan ti pa nag-enroll. Huwag nga ragmano. Ang kolehi akto matan. Wen nga rod. Kat, anyaya ti kaya't mga kurso nga adalam to. Kaya't kukumati nursing manong. Ngam amano sana ka ba da tatang? Makamunton manong. Ay na, Leia, panunutam ana imbag, no niya ti pag-usmam. Kitanak, ti pag-usmak nga aramiden, ti inyon-roll ko iti kolehyo. Makitan tulatan manong. Ala, agsagana ka nga rodon. Tapno saan ka amala daw iti papanam. Nanang, I'll go ahead. Sige anak ko, aganad ka iti papanam. Wen. Ayan ni tatang. Ay kat na pa nagpasadan anak ko. Amo bata ka na yun anasapan ni tatang mo tunggal aldaw ti tiyenda. Tadadagiti mangarkilakan kwa na. Sabagay. Naggagat nga ron ni tatang. Ay na, isun sa ti malaak, nanang. Katasino kumapay ngay anak ko. Agpada kayo mo tadiyo kaya't timabakbakan dyan. Agama kayo lang agpaisaw. Yes. Iso kat malalaki. Siya kat saan. Iso kagurguran ak ni tatang. Di mulatan ikaskaso anak ko. Aramidam na anya ti makaparagsakan ka. Ngam, aganad ka. Nanang, di nakadipagdanagan. Kang may sa, talaga ngamin napag-aayat ko dahito, ayat trabaho. Dahito panggadak. Kung saan la dahita, tamasustwentwak pa, iti panagadal ko. Kanayon nga ron aday ti pagsupyatan may kanditatang mo. Di na ba't may papilit ti kayat na? Nanang, agyaman na ka. Takanayin nga daka mga ikalkalilis kanyak iti pungtot ni tatang. Sige,
Mapaanak ko tapno sana ka maladaw ijay kasaran. Tamangan no sa andak abayadan. Leia ading. At iti kwarta. Ha? Apay na iti akwarta mano. Kat para kang ka. Idulin mo tapno adain inutom makakautem no kas pangarigan saan nakamaikan ni tatang. Uno, di na may pa iti amin nakasapulam iti pagadalan. Ngam saan pa imot nga enrollment mano? Kat idulin mo latan Urnungam ko nakmat. Mabiitan ti enrollment niya. Nagpaspas na naglabas ti aldaw. Thank you, Manong. Si Kangay, adapay na bati akwartam? Of course. At syempre, ang ikaktumot ni Nanang iti pakitsendana. Nagmayat gayam ti pagbiro ka, Manong. Ngam kasano na danton klase? Kasano ngay? Di sumuro taklat ta kadagiti gagayim kong agraket tunggal awan ti klase. Wano saan, no bilang malpasan ti klase iti malam. Sayang mat namin ading. Sabay saan mat anadagsan at trabaho, kan dakkel pa iti matgadan. Isa kabalak nga igiddan, iti panagadal ko. Amano maapektaran ti panagadal mo, Manong. Nakarkaron nga gungot ni tatang. Di ka ka di madanagan, Leia. Jack baybay ti panagadal ko. Jack mat mapali na baybayan na ito at trabaho. Iso adyak nga rod kaya tapaluspusan. Ubingak paylaang manang, pagasmak at talagang ti agbalin ang make-up artist. Iso ti makagapo no apay akanayon a sumurutak tunggal at daraket nagiti gagayem ko agay. Dakkel at tulong kanya nang runa iti panagadal ko ti matmat gadak kan makatultulong pa iti kabsat kan inak. Tati mindset ko, isupay a pagparikutan ni tatang ko ti ited na akwarta iti kabsat ko kan iti inak. Ikagkagumaak ti mangged tunggal bakasyon iti pagadalan. Agur urnungak, tapno adda madadaan nga aramatek iti panagsubli ti panagseserrek. Idi dandani manan ti panagseserrek, kinasaritanak ni tatang ko. Di bagayo, tatang. Tandanin ti panagsisarak. Ang kolehyon ton ni Leia saan aya? Un tatang, dua kami ton kanila nga ading ko nga dati kolehyo. Di mat kay kayat mo ti agtrabaho tapno maipakat mo ti talentom iti panag-make-up mo. Saan mo't atatang?
Kaya't kumatlat na agadal. Sigurado ka? Pampanunutak namin na pagsardangan ka pa lang nga agadal, tani Leia pa lang tagtulaw nga agadal. Ha? Anong apay aya, tatang? Una, tapno may pamaysamon day takayat mo apanggadan. Kas makita ngamin katawan tumatlati pagmamaayan tadadalam akursaw. Taday tamat sumursuro tama pan ag make up ti kay kayat mo. Allah, kabalak matapaggitan ng tatang. Kan maisa, saan matakanayin nga datay ayusan mi? Saan nakanayin nga darakit mi? Ay, narigat na tapang panunutam. Isa may mayat na agpili kalaangan. Ang saan na masapol nga agpili ka? Ta nakapag-desisyon na ka. Anit kayo di asawan, tatang? Total, pag-smamot day tako ng apanggedam. Ti pa nag-make up mo, ti kahit ko asawan. Palugudan ka nga raw. E pa may samlaangan day ta apagesmam kat agsardeng kapaylaan nga agiskwela. Anya, pagsardengam nga agadal ni Lebe. Wine, apay aya. Awan mo tidakas na. Nga maapay ngay. Kaasibat di anak taano pagsardengam. Saan akaasay? Tamay pamaysanan di pagisman ng aramidan. Awanan ti mangipawil iti kayat ng aramidan ta saanan nga agad-adal. Kaya't mo asawan. Pagtrabahom laangan. Kasta matar aramidan na sana ya. Kanayaw na amala daw nga agawid no da papananda kadagiti gagayim na. Kasanungir da may pamaysana ti agadal no kasta ti aramid na. Ngamla ka. Ay awanan ti adupay ang ngem lagreng. Bayam tapalugudan na ti bagina iti pagisman na. Daitan tumot lang ti turungan na. Awan tumot lang ti mama ay ti kurso nga adalan na. Lebe anak, kinasaritak ti amam itay. May panggap iti desisyon na nga agsardeng kapaylaan nga agadal. Kastyay mo tanti desisyon ni tatang, nanang. Katawan ti makatubngar. Paibaan yun, tadi isuman na pagapaan yun. Ngam saan anaing kalintigan day di a desisyon na anak ko? Amok aga putakas ti kinataok, nanang. Tamo siguro ni tatang katawanan tinasayat at turungan ti biyag ko. Nung nagbidot ni tatang. Anak, Di nagdanag, nanang. Saan na sakit tinakam ko ni tatang? Kan mapampanunot ko matlaang. Ang mga numarigatan matlaang ni tatang, nudwa kami ni adik kong agadal iti college. ay, maanya nga rin ti planom ita anak ko. No di kan agenrol ita pa nagsasarak. Saan ko asayang ti panahon ko, nanang? Ikagumaktay trabaho.
Sumuro ta kakanayon kadagiti kagayim ko, mad-event ang papananda. Iti kasta, maadal ko na imbag ti trabaho asinarek ko. Takayat ko tagbalin na perfect. Manong, mababainak ka. Sika ko matirumbang agtuloy saan asya. Bay amon ading ko. Basta gadal ka na imbag. Tapno sana ma-disappoint ni tatang. Ngam kasanukan ngay manong. Ay na, di na ka di pa katanagan. Agtrabaho ak ading. Kaya't namnaman, matulungan ka lang tayo ti panagadal mo. Unay mat gaminan ni tatang. Saan anaing kalintagan tar aramidon na? Sapay na yung bagana, rumbang amatungpal. Amok, at ikinatawag ti may sapay pagkaskas dayan ni tatang. Ngam pa nagkakabaila kapasaya atin ti biyag ko, Leia. Ti matungpal ko ti arapap ko. Saan lang nga para kanyak, nadikat para kada kayo a pamilya. Manong, Panagnagak ka ni tatang, nga oray sa anak nga agtuloy nga agadal. Sa anak nga nagbidot, itinapili ka pag-smak. Rumang ay to tibiyag ko, babaeng da ito at trabaho, kan pag-smak, ading ko. Jack nga rodan nagtuloy ang nagadal, gaputa dayta ti desisyon ni tatang ko, manang Emmy. Talaga ang nalidayanak, ngam iti sabali abangir, ada pasad ti kaunggak ang naragsakanak, tama ipamaisakon ti pagasmak launay. Ti panagbalin ko ang make-up artist. Manipudi din kanayon dakon nga isurot dagiti gagayem ko iti sa dinuman a lugar a mapandak pag make-upan. Saan laeng a maipapan ti panag-makeup ti inadal ko no dikat aminan a services para iti maysa a salon. Jack ilibak manang adakkel ti matmat gadak nang runa idi kabaela kun ti agmay maysa nga ag-service. Idi agangay, napanunot ko tinangala kadagiti tao at ang danak nga agbalin akadwak. Nang runa tanagabroad maten dagiti gagayam ko asigod asumursurutak. Medyo narigat idi damo manang ngamjak na pukawan itinamnama. Agingga idi adda na rentaak a pwesto nga isun tinangrugyak. Leia, ading ko, kumusta nga iti panagadal mo? Nasaya at matmanong. Si Kangay, kumusta ti taray ti negosyo? Pinapintas mo pa iti uray lajiran rentaam a pwesto mamanong. Wala, tapno makayayo papanan. Kat babae ni ti asit ti Diyos, ado ti customer mi ading.
Isa ang nagnayanak manan kadagiti taok iti salon. Nanamay kan manong. Ininutan ang matuntun oy mo dagiti arapaap mo. Katagyaman ng iti ado-adulong mo kanya ka. Ay na, sana rumbang nagyaman ka kanya kading ko. Di matiin ka rin katulungan ka, aging gay di makaturpus ka. Manong, di mo ka di kailiw ti agadal? Kailiw ko mat ading ko. Ngam nalabit ada ito ya talaga ti para kanyak. Ti profesyon ko ita. Iso ano amerisa ka na imbag? Adamot pagsayatan ti desisyon idi ni tatang adi na kung pagtuluyan pa nga agadal. Tagayam, ada na pimpintas a plano kanyak ti Diyos. Gapumat day ta iti panagsalukag mo manong. Di nakabinaybayan ti Diyos. Nasingpat ka ngamin nga anak kan kabsat. Kaya't kayo mat ngamin nga ipaayan itinarang aya pa nagbiag. Kat mangrugrugin ading ko. Ngam agagagitak pa'y tapno maipaay ko ti amin akal-kali kagumak para kada kayo. Dagita nga appliances, bakit? Nagkapuan dagita. Imay da in-deliver itay. Ginatang ni Lebe. Anya? Apay nga pinagkikidan na. Nagastos oray. Ang mga nawanan tinabati a kwarta na. Saan nga aggastos day jay no namnamaan na nga awan gastusin na lakay. Among, maya ti taray ti negosyo na. Adun ti customer na iti salon na. Kastaya. Among bakit? Nagdakkel ti pa nagbababaway. Gapoy tinalaos edi atratok kan kuana. Nangruna pa edi impatangkan ko nga agsardeng laangan iti panagadal na. Amom lakay, dagiti desisyon kan panakilangan mo idi kan ni Levi, inaramid na akari, kat iso tinang pasingkad iti gagam na, amang parang ay iti panagbiag na. Isungawan ti rumba nga pagbabawyam. Ay, ngamkas ama, at dalatarumbang nga pagbabawyan, kan masapul nga ilintag ka. Mababainak ngamin kan kuana. Nang runa, tadandan ni iso amin na hindi agas-gastos iti panagadal di adi na. Sana bali lakay. Taso papakan ti Diyos amin a kinasaya at nakadatayo. Basta ikararag tangag na nayon kumaatarabayan ti Diyos ti anak ta. Rabiin, namapay ang nakariin kayo pa'y laan. Talaga nga inuray ka ang nakaaway da anak ko. Ha? Apay tatang, at nakadi masapul yung kanyak. Awan mo't kit day, Lebe. Ngam kaya't ko kumataag daw iti dispensa kadag iti naaramid ko kang ka iti kalabas. Ala ni tatang, awan mo tinaaramid yung amadi kanya. Ay di mo mailibak anak ko. Ado ti basol ko kan ka.
Nga magyaman na tapulos adi ka nagitanam iti sakit tinakam kanya. Apay kumaling ang sakit tinakam ko kada kayo. Kat da kayo tigapuna, no apay asag sagrapag ita, tinaimbag agasat asin mangbay kanya. Leve, anak ko. Napatag kayo kanyak tatang. Amok at ipagimbagan milang nga anak yun at ipampanunutin nyo. Kat pagyamanan mi unay dayta. Isa pa nagkunak. Panawon matan tapno masupapakan ti ado arigat yo para kada kami ni ading ko. Isa baybayan takiti amin nga aramidak. Tatalaga akayat kayo nga ipaayan iti nasaliwanwan na panagbiang. Nakasaritab ka din dyan, anak mo. Ambok nga inuray mo ang makaawid idarabi eh. Juan, nagsarita kami lagray. Kat anya nga'y tinapasamak. Nagkidawak iti pamakawan kadag iti naaramit ko iti kalabas. Anya nga'y timbagana. Talaga nasingpot di anak tabakat. Jak pulos na rin na nga daim imponan na agura wano sakit tinakam kanyak. Itilaksid dagiti naaramit ko iday. Nasingpot nagiti anak talakay. Kanada respeto da kadata. Dayta tidakkel a pagyamyamanak iti Diyos. Tanapadakkel ta na saya at atao dagiti anak ta. Podno day tabakat. Kat dayto nga tandi kararagsakan apasat tibiyag ko. Nang runak at makikita kundi pa nagbaligi dagiti anak ta, iti pinili da a propesyon. Graduation ko ninton bigat. Anawan nga rudlaya anak ko. Kasla kaano laang day di pa nagrugim ng kolehiyo anak ko. Ading, kablawan ka. Agyaman nakiti ado tulong mo manong. Talaga adinak binaybayan. Podno ti imbaga ti adem, libe anak ko. Sikati na magpaturpos iti kabsat mo. Iso nga agyaman kami unay. Naggasat kami ang naadaan iti anak akas kada kayo, Leia, Leve. Nanang, nagasat kami matakas kada kayo tinagbalin adadakkel mi. Nga oray at dadagiti nagbalin a desisyon ka asaan ko maarumbang. Ay natatang, lipatan yun dayjay. Kas makita yung mo tinagbalinan mi nga anak yun.
Gapuday takada kayo, ni nanang. Masapa tayon to inton bigat, manong. Ay, natin ko. Kat awisan to amin nagagayim mo. Ijay tayon to inabangak avenue celebrate. Anya, Ha? nagisagana ka iti. Pang-celebrar tayo, anak ko. Yes, nanang. Kat ko nga awisin niyo mat amin nagagayim kan kakabagyan tayo. Takayat ko akaraman da, iti pa nang celebrar tayo, iti pa nagbaligi ni Leia nga ading ko. Agyaman anak, manong. Ay dahan nakaragrag sakak, anak ko. Pat ganda kayo unay-unay. Puno ni nanang yo anak ko. Kat itapay laan, makikita kundi pa nagbaligi yung agkabsat. Mamati ak amarag pagtuti amin nga arapa apyo iti biyag. Namin pinsan ang nagbaliw ti ugali kan trato kanyak ni tatang ko manang Emmy. Nang runa pa yan, idinay matangan na ti panagmarch sa ni ading ko anang iturpos iti kurso nga inadal na. Agpadadakan ni nanang analaos ti ragsak na iti panagturpos ti buridak mi. Siyakmat, uray pa'y jakon intuloy ti adal ko. Nalausan ti ragsak ko, tamakit-kitak a kontento dagiti ipatpatag ko, iti kasasaad mi iti biyag. Iti saan ang nagbayag, nakastrakan iti permanente at trabaho ni Leia. Kat ti pagsayaatan na, maipakat na ti kurso nga inadal na iti nastrak na at trabaho. Dananang kantatang, jak pinalubusan pa yung agtrabaho. Tati kayat ko, na naman dalaan ng tiimnas ti agbyag iti narangay. Saan laaday tamanang? Saan apa nagpasindayaw? Ngam amin dagiti kabagyan mi nga umasidag kada kami, nga agkid daw iti tulong, saan da amapaay? Tanalpaskon nga ingkari iti bagik, asa anak nga agbalin ang naimot. Ultimo dagiti kalugaran mi, makatultulo nga kadakwada. Ado ti maragsakan iti araramidek, ngam adalat tamat dagiti adda masasauda kontra kanyak, akesyo nagbalinak kano apalangguad, kasi mayaatan ti biyag ko. Ngam daytoy laeng ti makunak manang, no nalukayak man at tumultulong kadagiti agkasapulan, saan agaputa kayat ko ti agparamag? Wano saan agaputa ado ti maitulong ko, wano aglaplapusanan nakon. No dikat, amok ngamin ti karirik na ti pulos nga awanan. Agyamanak manang Emmy, to'y pagayam mo, Levi. Levi, pagayam ko, magustak man unay di imbagam, at tumultulong ka saan agaputa aglaplapusanan kan, no dikat ammom no anya tirik na ti awanan. Nagpintas a kapanunutan. No amin kumadagiti addaan kat kasken ka nga agpanunot, mamati ak nga adu ti maayatan, kan matulungan amang pasaya at met iti bukod da abiyag. Alakastan pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag.
Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga oray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunan. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong, iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan na kay dugmam. No tangaden tayo ti langit, at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mang bata. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan alari at tubo ti Bulacan, ngam iti agdama kat agtrab-trabaho iti syudad ti Baguio. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Espejo Aguot family ti Lasam Cagayan from Era Joy Aguot. Shout out kada Aida Harris, Wilma Baroga, Teresita Olivares, Jasmine Rivera ken Jen. Kakamsat ko anak ko kakaanaka ken kakabagyak dita Isabela from Noemi Paliso. Nubong Denna family ti Tumawini Isabela from Marisa Nubong ti Muscat, Oman. Jose Patong Sugitan, Pataray kan Batangan family from Juliet ti Kuwait. Jimmy kan Lorena Silva ti Ibiza, Spain. Arky, Cherry, Noel, Fabrin, Edward, Samantha kan Eli Bautista ti Binalunan, Pangasinan from Leonora Bautista. Makablaawan pa'y ni Kagawad Brenda Borge. Happy birthday kada Zaina kan Zaimon from Monmon, Padawang. Abdiel kan Gabriel Soriano, kan happy birthday kanibakat ko Josephine Kulang ti Ohio, USA, from Nomer Soriano ti Etchage, Isabela. Aglugub family ti Cagayan Valley, kakabsat ko di Tabulinaw, Pangasinan, from Perpetua, Balasbas. Shout out kada Virginia Fe Changson, Warlito Ibarra, Mila Bausa, Joel Damaso, ken Lynn Pak.
Gani Matusalem, Elsa Mary Ann Matusalem ti Dubai, Jenny Lynn, Kimberly, Lady Len, kastamat na John Rick Prince Kian kan Princess Athena de la Cruz, kan ni Inang Lourdes Matusalem ti Barokbok, Quezon, Isabela, from Nelia Limon. Rombawa ang Batali, kastamatan ni Jelly Rumbawa, Nazarene Angela can Armel from Melanie Rumbawa. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Noli Andres Jr., ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion ti Kuwait. Shout out pa kada Cheryl Dancel kan Angie Rita. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Larry. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan alari. Iti agdama adak iti syudad ti Baguio, ngam tubuak ti Bulacan. Sumagmamanon apakasaritaan, may panggap kadagiti na alilaw, kan manangalilaw tinangagak diti programa yo. Agdudo mga mintikita ti pakaalilawan manang, kat mamatiak ang maawatan nak iti kayat ko asawan. Nalabit amas daaw ti daduma noan niya dagiti ibagbagak. Nga mamatiak ababaan iti daytoy innak isalaysay, malawlawagan ti panunot ti daduma, adagiti gayam manangalilaw, kat saan laeng adagiti agar aramid iti kinaranggas, no di kat adamat laeng dagiti na ulimak laeng, ngam inot gayaman, ama impluensyaan na ti kinatao, ken kapanunutan, ti maysa nga individual. Siyak ti buridak kada kami atallo nga agkakabsat manang, kat siyak laeng tinakalpas iti adal. Ulila kami adamang, tadak pa lang iti high school, idi pimusay day dinanang, gapo iti sakit iti puso. Rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay, idi kaitabtabon day di tatang, kalpasan ti ipupusay na, sumagmamano abulan, apaman ang nakaturpusak iti kolehyo. Ni Manong, bingay-bingayan tayong tidagaan na panawan day dinanang kantatang. Da kayo man manang, nanya ti pangadang nyo ka ni Manong. No siyakla amay sa, mayata ko na ading ko. Amumot at ilaang panagtalon ti pagbibiyagan mi kadabayaw mo. Manang, Naimbagkan ka taing ka gumaam tinagadal ading. isa lang amin taamo ka pamuspusan tapno makaaon tayo matitikinarigat manang. Saan matama ko na marigrigat tayo, Lari? Adong harot ti umapal kada tayo dito yung lugar tayo. Tanalawa ti daga, anapanawan kada tayo, dagidi dadakkel tayo. Saan na pa nagparamag ading ko? Ngam husto akmat san ka di? Wan matkit di amanang. Talagaan nalawang matidaga susukayan anapanawan dagidi dadakkel tayo. Katanya, mayat kang rod iti singasing ni Manong? Wan manang, mayatak. Kasi tinakon-nakon, nanya ti pangadang nyo ka ni Manong. Saan nakatumabngar? Ipatalon mo mo't gayam ka ni Manong mo ti tawid, anabingay mo itidaga na panawan dagidi dadakliyaw, Laray. Wan ikit maring, tsakmat lang masango aso kayan. Kan maysa, talaga kayat ko ti makasapol iti trabaho. Sayang tinagadalak no jakmat maipakat ikit. Isa bagay mo't kakaisuna nakaturpos ka iti kolehyo. Kada kayo atalo nga agkakabsat, si kalaang tinakaadal. Ikit,
Naimbag man, tasaan ang nagreklamo ni Manang mo, idiin patalon mo iti libre ka ni Manong yu titawid mo, kaanakan. Kinapod no na ikit. Imbaga kapag gudwaan da manong kan bayaw aso kayon jitawid ko. Jakmat kaya't amay salaan kadakwada at agnomar. Kat, kasano ka ngayon? Kasi tinakon ikit, agsapulak iti trabaho. Manggedak. Dahil may pakat ko ti inadal ko. Tadyak kay tagba nagaman nalon laeng. Sayang ti adal ko nagtalinaridak diti lugar tayo, kas man nalon, ikit maring. Nakastrap ka man gaya man iti sa bali at trabaho, ading. Pagpalpalabasak la iti oras di isasarot ko kas merchandiser manang. Sana kasi diti kayat ka panggadan. Larry, Masapal ang makastragak iti trabaho. Aday tay maipakat ko ti inadal ko. Tapno da serbina. ay huwin mo ta ading ko. Sayang mat ngagpaiso, no di mo maipakat ti inadal mo. Wala manang. Oh, kumusta ti panagtalon nyo? Mayat mat ading. Oray kaskasano, nanayunan mat basiti matmat nga dani bayaw mo. Tananayunan ti suksukayan na. Gapo iti impasukay mo aparte ti daga na tawid mo. Nasaya at matngarad no kasta manang. Kat saya at marod ti trabaho maading ko. Iti kasta, mapasaya at mo matibiyag mo. Manang, kasi din ako nakon. Pagpalpalabasak lang iti oras ti panag-apply ko kas merchandiser. Sana dahi di tarapap ko. Numabalbalin, kaya't ko kumataag abroad. Kasta ka di? Ay, mayat na ita planom ading ko. Sapay la ko matagbaligi ka. Maragsakan at tanamam mo ka, Larry. Oray siyak, Sir Kennedy. Maragsakan akmat. Panagkunat katagbalintaan na singad. Magustok namin to galim. Di kad nasayat no kasta, sir. Wan gayam, Larry. Natapa sheriff di Telugario, tanadamag kumado tinapipintas ti lokasyon na dagdaga dito eh. Ha? Mabaling kada ko yung ganak nagpasya-pasyar di Telugario? Adamot sarot ko di groceria, sir. Amoy mat nagpapaayak ejay. Tay jay mat ti damo nagamamuan tayo. No kayat mo, oray na dobiyak ti sweldo mi ti groceria. Anya? Gusto tinamnid mo, Larry. Oray pa'y triple no istikayat mo. Basta kaduan at nagpasya-pasyar, tapno malikmot ko ti intero a lugaryo. Kunang batagayo di damdamag kang kay Taysan ka di, Larry? Wen, Sir Kennedy. Jay itudtudum apas sa titay, dahil jay ti pan nakatawid ko. Kaya't masawan, kukwam dayjay. Bukod mo, Wen, sir. kompleto ka di ti papeles de jadaga. Wen sir. Kan naornos pa yun ti amin.
Nabingay-bingayan kada kami agkakabsat, kat naipanaganan kada kami, tibukod mi atawid apasat da adaga. Kasta ka di? Ilaklakom ka di tipan nakatawid mo, Larry? Ha? O, apa naklat keti sa ladsud ko? Kwa ngamin, Sir Kennedy. Jack ni namnama ti salud sa diyo. Kasta ka di? Ngam sana ka mang rabrabak, Larry? Kaya't ko amamuan nila klafom tipan nakatawid mo. Iti simang putak di tilogaryo. Nagdamag-damag akon naman ti presyo ti daga ditoy. Ket ibagakin ka. Magustok ti lokasyon ti tawid mo daga. Iso na mayap ka. Gataan na klasan ti tawid mo ti doble presyo. Anya? At panunod ka, Larry. Si Kalante pamijayap ti doble presyo, taggayimtan na oray na bit pa nagamamuta. Isumad panunod ka, anaimbag. Ajak ni namnama dayjay ajaya kanyak ni Sir Kennedy manang Emmy. Tiganggan na at ana isarong iti lugar mi. Anagbalin agayim ko, idinagamam mo kami. Kinapudno na, binagaanda ko dagiti kakabsat ko, ajak ilaklako titawid ko adaga. Taisulaangan tinabatbati apakalaglagipak pa kadagidi dadakkel mi. Banagapudno matmanang, ngam itikas jay ajaya kanyak ni Sir Kennedy, napanunot ko ang maaramat ko ti pangilakwak iti tawid ko adaga, iti panangipagnak iti papeles ko nga agabrod. Naiyuman ko pa'y matday di abanag kadagiti kakabsat ko. Linapdandak ang mangilako iti tawid ko, kat sigun kadakwada, uray no binulan laangan nga agbayad da kanya, iti pan nakabingay ko iti maapapit, ti suksukayan da adagak, basta jak ilako. Ngam idinaamuan ni Sir Kennedy ti amin, ninayunan na pa'y tigatad ajaya na kanyak, tapno magatang nalaang titawid ko adaga. Iso at tingarod pagayatak, tinatulog. Tingamin na panunot ko iti day di agundaway, iti kanito ang makaabrodak, bumaknangak matlaan, kan saan ko matla pagnumaran ti dagaan na tawid ko. Taimpasukay ko kat ngarudan iti kabsat kan bayaw ko. No manugot akmat arenta ang dalaangan iti binulan ti dagak asuksukayanda, sigurado asaan adakkel agatad, kat amangan no malugi akpay. Iso nga ingkadang ko nga ilakok laangan kan ni Sir Kennedy. Naited kon ti bayat ti dagamlari. Agyaman nak, Sir Kennedy. Agyaman nak unay. Awan na ni aman na. Iso na lang ta makano kagura da kanda kiti kaabset mo. Anya ko ma? Adakadakwadan ano gumura da. Impakadak mo't kadakwaday tinasaya ti amin. Kan may isa, kukwak ti dagangin lakok ken ka. Adamin kanya kakarbangan ang mga rami di tanyaman na kayat ko ititawid ko. Napindas ti kasta. Adabukod mo panirigan. Ang mamatakdaran tanyaman na desisyon mo. Rombang lang, Sir Kennedy. Katagyaman akmatkan ka, tadinak binarat iti pananggatang mo iti daga atawid ko. Agayam ta ako napmet. Wenggayam. Adapay may sa pabora kidawokin kalari. Kat si Kalante makatulong kanya. Anya day ta, sir? Kanggan na litap di ti pagilyan nyo. Sana basta may panagang kanya ti daga nagatang kupon ka. Ken ora niya pa dagagatanek. Ta sigurado sana ang makaalait umno dokumento gano papeles sa kasapulak.
Kasano nga rod, Sir Kennedy? Adamo ka pamuspusan ng kasapulak ti tulong mo. Pakasiti na punafon, si kalaen ti makatulong kanya. Sige, sir. Ibagam na niya taramidak. Si dadaan na kamang tulong kan ka. Manong, itay pepal paliiwan ka. Nakaturong matlatan ti matang mo iti daga-atawid ni Larry aburidot tayo. Oh, Nagunagan day tasen na ay mo, Manong. Anya ka di ti pampanunutan. Apay akit kita matlatan ti daga-atawid ni Larry. ading. Saanan nga iso tagtagi ko iti day tadaga? Manong, Saan ta nalapdan di kabsat ta ng ilako iti daga na tawid na? Siyak ti masayangan. Taday talangan tinabat-bati apakalaglagipan na kadagiti dadakkel tayo. Ngamita, pinaluspusan nan. naimbag ko mga rod, no may samot lakadata ti nakagatang, Manong. Ay, jakam mo. Nga masiguradok na inalilaw da di aganggan na at agimatang ti kabsat ta. Manong? Hanggang saan ta mo ta nagkurang ading ko? Kinasarita ta ni Larry. Inalukoy ta. Nagpalawag ta ken kuana ngam tilata pangadeng na tinasurot. Isa pa nagkunak saan ta mo ta nagkurang ken kuana. Wan, Manong, saan ta apulos ang nagkurang? Sabay la kumata saan ta pagbabawian ni Larry tinagbali na pangadeng na. Sapay la kuma. Update ta, Sir Kennedy. Nakaalakan iti tin number mo. Babaan iti impaaramid ta abugo sa birth certificate mo. Pagyaman at warya, talagagayam ka. Di nagpulos binaybayan. Tinuluhan na kita amin yan na si kaso ka papeles kan dokumento. Di ka mabali na baybayan, sir. Dakkel mo tinaitulong mo kanyak. Babaan iti pananggatang mo iti dagaan na tawid ko. Iso nga ita, adan aramata ka kwarta para iti panag-apply ko nga agaprod. Malaksid iti data. Tinangdanan nakpay tunggal kuyugan ka nga agala kadagiti kasapula madokumento. Iso nga ita, adan tin number mo, sir. Rumbang laan matasubalitak ti kinagagit mo ng tulong kanyak. Ket kitatadan igam ko dokumento. Masapala may transfer ni tinagan ko ti taga maginatan ko. Di kang danag, Sir Kennedy. Tulungan kay ti data. Pagyaman na Clary, talaga mapandamnamaan ka. Di kag danak, tadamanin bonus mo kanya, kabayatan ti parang ipagnatay ti transfer ti ownership ti daga. Anya? Ngam saan ka di arabang nalaang adi ka baybayan? Aging ka may transfer kan ka ti ownership ti daga aginatang mo kanyak, sir? Oray din ako di ka ni ti bonus. Ayusan kanyak tamin. Saan? Masapula subadak ti bandog mo. Ti amin na pan nakataktak mo. Saan namin asinsinan ti panangkuy-kuyog mo kanyak? Sir Kennedy? Basta siya ti makamukan ka. Kat di mo kumapagkadkadan dagiti ipapay ko. Akon dito airport. Dahito hindi may katlo pa nagpasyar ko iti sa bali manin a lugar dito Pilipinas. Kabayatan ngor orayak tamin a dokumento ka sa pulak tapno makapagtrabaho ka di abroad. Talaga ka na ngamin anabayag nga orayan ti student visa tapno makagtanga kiti pagilya na kayat ko apapanan. Hanggang orayak laptan.
Taado ti kwartak. Tamalaksit iti naglakwak iti tawid ko adaga. Dakkel pa agatad tinaornong ko. Gapo iti intang-tangdan kanyak ni Sir Kennedy. Iti kinadkadwa ka na ngala kadag iti peke a dokumento na. Tapno may panagan laan kan kuha na di tinawid ko adaga aginatang na. Agpapasakit di nga agbiag kakaslabak nang. Agpasyarap kadag iti lugar di ti pagilyan ajak pa'y nagdan. Awan terong ba nga pagdanagak? Tado ti kwarta gastusak. Ken sana bale. Tamasok atan tumutlang ti amin nagasgastusak ita. Into nagtrabaho ako na jibalasiw tao. Basta ti kapat ganita. Nanamag ta agbiag akaslabak nang. Taadukat nga rot ti kwartak. Idinailakok ti tawid ko adaga manang Emmy, kan nakaurnungak gapo iti intang-tangdan kanyak ni Sir Kennedy, tunggal kuyugak nga agipag na iti papeles akasapulan na, napadasak tinagbiag akas labak nang. Ginatang ko ti amin akayat ko agatangan, pinasyar ko dagiti lugar diti Pilipinas akayat ko apasyaran. Napadasak tinaglugan iti eroplano, barko, kan aminan akita tinarangay a panagbiag ket pinadas ko. Nagpagungganak idi a naggastos, taadukat nga rod ti kwartak. Kan ti mindset ko idi, masukatan matla ang amin a gastos ko, apaman a maurnusan ti amin a papeles ko nga agtrabaho iji balasiw tao. Jak pulos pinanunot idi tinagimped, tagastos ditoy kan gastos di tati naramid ko. Syaklaang tinagnumar iti naglakwak iti tawid ko adaga kan ti amin a kwartak. Agingga akala at akayarigan na anagsardeng ti panagtayak ti lubong idirimswa ti COVID-19 pandemic. Naimbaglaangan tasakbay ti lockdown na ikagumaak ti nakaawid ijay lugar mi ijay Bulacan. Nakipagnaedak nga rod kani manang ko, kabayatan ti kaaddak iti lugar mi. Naimbag ta nakasambot ka nagawid dito lugar tayo sakbay ang nag-lockdown ading ko. Manang, Nakabutbutan tagraira a sakit. Agdinamagan ti kaado ti matmatay gapo iti COVID. uwan nga rod manang. Oh, apa yan Larry? Nagunagmati pa nagsannaay mo. Pampanunutak lang amin manang. No bilang ta naka-abroad ako man. Anya nga tati kasasahad ko itay balasiw tao. Takilaat mo ta na nagbali na kasto iti sitwasyon. Ha? Planong gayam ti agabroad? Wan manang. Naibagak matday taking kaidin. Kinapodno na. Ti panang ipagpagnak iti student visa ti nang ibautak iti nang ilakwak iti tawid ko. Kat, aging ga ita. Awan pa'y laang? Awan pa'y nga ron manang. Talaga ka no ang mabayag kung na di mang tultulong kanyak. Kat ano sa mga orayan aading ko? Anya nga rod ngay? Kapilitan kababayanan ti kaaddak dito ayan nyo manang. Tadyak man lang makatulong iti gastos. Anya ko mati paggastusam dito yung ngay. Awan mati mapalubusan arumwar na aglawar-lawar ta lockdown. Naimbag nga rod, ta saan unay anaingat dito ayan tayo. Tapalpalubusan da pa'y dagiti lalaki nga agtalon. Manang, Ngam saan nga amin, kat mapalubusan nga agtalon. Mapili laang iti kada balay. Iso nga oray saan tayo namang namnama iti ayuda nga agapo iti gobyerno.
Agbyag tayo lata. Gapo ka dagiti mula ni bayaw mo, ijay bangkag. Apay ayakan ayon ka abalmal day, Larry. Ikit maring.